Kardong Karbing Long Kardong Karbing Long live kelang ratun dah. Ini tu Karbing Long live team band lah. Ini pi thelong tu. Dah Kurban 2 isi entrance gate. Kaselam pon litu Ekono lo council asor tu mana itu cuma pon baik Karbing Long Thomas Council 1951 pen. Lapuson nahok tadi tu mak kurkimo thekam long le entrance gate mate traditional gate itu border long itu thekam long le pin lah. Kami curu pon baik nanti Karbing Long Thomas Council non kecerai BJP Sarkar lapen Karbing Long Thomas Council CM Dr. Tundram Ronghang Karbing Long Thomas Council alang li pancuru pon beng nangji alang li kaping khat pon ateng alang li kemat ha mesena join si pini ladak border long sita meli tum entrance gate long hala nili pi mangala pula ke Nagaland state pen lo lapen lapu bang tum Karbing Long Thomas Council pen lo lang me pig lo ladak bang ke lang litum wajaruang ni dolo lapen la litum hotona long silitum bongkrok dolo lapen ke ilitum no thengpi dolo lapen ada ke Assam one horn rhino sita me dolo lapen ilitum chongnok dolo lapen ladak ilitum langdam lo pulote ladak akumlin da selampon lo rusel sose iti akumlin penteng lo hal sud council ke cerai kom ilitum aprang kechengsi CM ke haya tum amen dak dolab lo lapen aprang council ke cerai kom hala kecheng ahut ke do abang tum sidame ladak akumlin igong lo langmi pigadin da choro lo lalu langmi pigan lo si siap purkimu lo lalu